Nangsian Yesus Kristus, sitindangi haposani, naparjolo tubusian aka naung mate, si gonggom aka raja di tanoon, ibanado maka holongi hita jala di palua hita sian dosata marhite hite mudatna. Dijadi hodo hita gabe harajaon hamalimon di debata, aman nai, di ibana ma hasangapon dohot hagogoon rodi saleleng-lelengna. Amen. Idama naruma ibana di bagasan ombun, di daun nasa mata na ibana, nang akan naung manulang ibana, gabi maka bumi beak, imatutu. Amin. Audo bonana jala ujungna, ninna Tuhan debata nuaing, debata naung adong hian na naing roi, higonggom salutna, ima sahatna, martua ma akan tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen.
taha tidak koma haporsiautai, songo na hina tindak ko dinungata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman nanti dibuhon ni si Maria, na gabi-gabian siaton di parbadia, andorak sobubuan. Ido tuata, na tumau na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banotoru dong ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhod, na manaik tu surgo, lahu hudu tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibai na pamamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hato panala Kristen akan nabadia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot dagni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amen. Horas mahadihita salhutna. Tapi itu matikting nama sa di minggu tadi bakal sadarion. Minggu ujung tahun perhuriaun tanggal 21 November 2021. Ajari mahami memilangi akka ari-ari nami. Tikting na parjolo. Minggu tahun perhuriaun dohot parningotan dia kana moding. Sadarion ima minggu ujung tahun perhuriaun dohot parningotan dia kana moding. Jala jahanon tado ruas ni huriatan na moding mamuka sian ari 22 November 2020 1 minggu 21 November 2021. Dapat dua hon pilihan per mingguon. Sadarion Minggu 21 November 2021, patu pauta do parmingguon songon nasomal di hurata ima na parjolo kebaktian pukul 7.30 manogot bahasa Batak umum. Na paduahon kebaktian pukul 10.30 bahasa Indonesia. Na patuluhon kebaktian pukul 15.30 bahasa Indonesia. Papungu peleat hita songon nasomal di setiap permingguan ima 2 hari. Na parjolo sada A dohot sada B, ada orang sojamita dohot pelean na paduahon 2A dohot 2B duk sidung jamita. Na paduluhon namoding. Sada di hari Sabtu tanggal 20 November 2021 nungga marujung ngolu sahalak ama na margoar rapen manulang marumur 50 tahun nahi na baluhon ni inata tiur neti herawati boru Tagalung SPD meninggalon sadada anak bawa maringanan di Jalan Bungur 2 nomor 22 RT 2 RW 2 Kebayoran Lama masuk Banjar Bungur Kostrat. Acara tu dia di Patupa di daerah Percut di Medan. B. Di hari Sabtu tanggal 20 November 2021 nunga marujung ngolu sahalak ama na margoar. Ujung marnala jongguran na 70 marumur 60 tahun. Nah hina maluhon ni inata situa Arlina Rosmauli M Boru Pakpahan SPD. Meninggal tulu halak dadanak bawa sadadang marhasa hota depe. Marengana di Jalan Praja Dalam Edu Esada nomor 5 Kampung Dukuh Bungur. Kemudian di hari Senin tanggal 22 November 2021 di Patupado Parmingguon sadarion masuk pukul sia manugut. Papaton ruas nataba. Mulai sadarion Minggu 21 November 2021 nungga gabe ruas ni huriata.
Ima nonya PW Pasaribu, Minar Sitimor, Tiorida, Boru, Huta Barat, Napida sian gereja HKBP, Jalan Jenderal Sudirman nomor 10 Pitu A Medan, Maringanan di Kebayoran, Residen Klaster Kebayoran Garden nomor D5, Sektor Pitu Bintaro Jaya, masuk tanggungan keluarga Insinyur Timbul Manahan Pasaribu MM Bintaro Jaya. Upangido hami ma molo di sana sida sajongjong. Mau lihat. Napalimahon ruas napida. Mulai sadarion Minggu tanggal 21 November 2021 nungapida sian huriata sahalak imana margoar nonya hutagaul idawati Roselina Boru Pardede NPJ sada onom 45 Maringanan di Jalan Praja Dalam B nomor 12 RT Sia RW Sada Kebayoran Lama Banjar Godung. Dasida pidatu huria kerukunan Gereja Masehi Protestan Indonesia GKMPI. Napanopon pilihan tu dana Natal. Mulai hari Minggu tanggal 20 November 1 Minggu 10 sia Desember 2020 sada. Dung sidung jamita. Papungu pilihan tujolo dohita bain haperlua tu dana Natal ni huriata. Tapi Tuhan padidion nabadia. Di hari Minggu, tanggal 10 Desember 2020 sada, patupaun ni huriata do padidion nabadia tu dadanak ruas ni huriata. Tuakan atoras naing majalo padidion nabadiai tuaka ianak nasida asama daftar tu situa Banjar nasida be. Pawaluhon kata mauliate. Sudah perhalado ni huriata HKBP Kebayoran Lama Pasaton kata mauliate tu keluarga Amang TB Silalahi SH Banjar Pondok Pinang Pondok Indah atas sumbangannya merenovasi Partukoan Gajebo Tuhat nama masuk-masuk. Hujahan surat naung Tajalosian Distrik Walu DKI Jakarta. Tonani Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nomor 535 garing D Walu garing DKI garing 10 sada garing 2020 sada. Madapoton napinasangapan sude ruas dot perhalado HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite-hite padita resort uluan ni huriata di Inganat Tabe. Tabe namima dihamu di bagasan Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai. Di bagasan roha dot marpangoliot tu depata mardongan uduk do seret ni roha. Di patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik Mamuka sian Ari Rabo saat roh di hari Kamis tanggal 10 Pitu 1 tanggal 10 November 2020 sada. Imam Maringanan di Sopo Marpikir Jakarta. Di Papungut dibuka do Sinode Distrik marhite pertangyangan pamuhai dohot marulaun nabadia managion sudah ruas ni Sinode Distrik asa mangulohosa di bagasan holong dohot sadani roha. Di dohotan ni 154 halak sian 175 ruas di Sinode Distrik. Sinodangan di tema sadama parohao kamu sadama hahalongan muna saroha sapikira mahamu. Natar surat di Filipi 2 ayat 2. Dohot subtema pasauton hasadaon ni roha dohot para lea-lea di huria masyarakat nang bangso. Laos di pader do tema dohot subtemaon gabe ojaan ni huriat terlaw mengarade diri manomu-nomu tahun 2022. Gabe tahun kesehatan hasadaon ni roha isadok HKBP. Diarahdo aka sudah pembukaan program dohot anggaran ni huria mamuka sian tiket huria marsada-sada sahat rotu resot hobar tu ulon kesehatian anggiat jupang hasadaon ni roha dohot para lelean di tonga-tonga ni huria masyarakat nang bangsota di nasaragam ni Pakko Basiota. Di parukilon persinode do pangotak ni pandemi COVID-19 na nasomarhaujungan sa rotitikion. Masa terop do ruas tanang parhala do namar si taonon sahat tuna aguan hosa pakorho ni COVID-19.
lam tutorop na do bilangan niak kana pogos jala di tonga-tonga ni bangsota ala aguan ulaun do dalan ningulu khobar tu si disosohor do tu sude ruas ni huria asa toktong barsiho di bagatan hapar siaon jala jugul martangiang tu debata uhut radot di partuko di protokol kesehatan anggiat tumbi busalpu sore magoi sian tanoon. Di halasohon sinode do pakobasion di distrik di Bagasan tahun 2020 sadon do sada roha di sude huria do resot nama depahi akauloni tarida doi sian sada barita panguloni preses do laporan parhepengon na di paadar sinode di pataridaon salak ruas ni huriata ima inata sondang tiar tapu bolon ala lasi rohana sida di pakobasion di distrikta lausuk kaprona sida pasahatus sada unit mobil ambulans lao pahisaton pakobasion di diakonia di halason parsinoda do Parsitutu ni ruas nang parhalado manupahi tanggung jawab tudana pensiun HKBP ubain boi targara deba jala tahirim boi tagohi 40 miliar 515 juta 74.420 sia rupiah nari. Songoni do sakap patupa sentralisasi perhepengon di HKBP nang usaha pasikop tanggung jawab ni HKBP tu sok pomar pikir. Itapoten huria HKBP do unok ni pakobasion di tahun 2022 yaitu tahun kesehatan hasadaon ni roha. Ganup huria makarikoton hasadaon ni roha. Asa marhite gabe jupang hadameon dohot las ni roha di tonga-tonga ni huria. Masyarakat dohot bangso. Alani i itapoten distrik do tolu aged dapokok sindode distrik. Ima naparjolo program kerja tahun 2022 napaduahon anggaran program kerja tahun 2022 dohot napatulhon hasil kerja tim pengkajian klasifikasi resort dalam papiton hari tahun di pakobasion di distrik di topoto sinode distrik do hasil rapot padita HKBP distrik Walu DKI Jakarta imana di tanggal 21 Juli 2021 nasalpo namar padomutu hari tahun ni pakobasion siulahonota di distrikon. Song lima hupasat tami tona sinode distrikon saya dipergogi tuhata maita patuluson aka ulaun naung ditapoton toktong ma tayahi hasadaon ay takas do tapoto hasadaon nido hagugot talau mengula aka ulaun na ubolak dalam mangyahi na umuli. Taingok mahata ni debata nama dok. Idama dengan nai dohot sonang nai molotung marpungu saudulan akan namar hamarangi. Tersurat di Pesalmen 130 ayat sada. Jakarta 10 November 2020 sada. Tabe mardonga tangiang atas guar Parsinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Prices Pendeta Bernard Manik MTH tertanda tangan. Soalnya masa nitik-tikta masa di minggu tersadarion tuhat tama nama masuk ida saluna mau lihat. Dihita nasahurion nuaing sahat mahita tu parningutan niak kanong moding siap tonga-tonga ni huriata sataon par huriaon siap tanggal 22 November 2020
Sahat tu tanggal 21 November 2021. Atong tapuji matuhatta maride mahita. Tatangi humma na tersurat di konfesi HKBP imataringot tu parningotan ni namodding taha porsiai jala taha tidak kodok apedo tu jolma mate sahali dungi diuhumi nama radian nama ibanasian ulaonna. Jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni namangulu do namate. Asa ia tabai peparningotan diakka namodding namarningo ajal tasadiri do hita disi. Do pahoton pakirimota di hadudumuni akkana porsea tu debata doho pahoton rohatta doi dingulu paru kilonon marhite podaon taalo jala tatula do poda hasipelebeguon nama dok adong do pardomuan ni toddi ni naung mate doho jolma na mangulu. Akka goar ni namodding di huriatta sataon par huriaunon ima na parjulu. Wilfrid Poltak Parhusip modding tanggal 3 Desember 2020 sahalak ama umur 88 tahun 7 bulan sian Bajar Gudung napaduahon jatohap Jesaya Manurung modding tanggal 3 Desember 2020 sahalak ama tutup umur 70 tahun 5 bulan siap Bajar Jurang Magu Pondok Aren Patuluhon Domitian Panjaitan modding tanggal 10 tolu Januari 2021 sahala ama tutu umur 74 tahun
10 bulan siap bajar Ciputat sekitarnya napaopaton Insinyur Asner Silalahi marujung ngolu tanggal 10 tolu Januari 2020 sada sahala ama tutu umur 50 sia tahun ono bulan siap bajar Bintaro Jaya napalimahon Yohana Borusima Juntak moding tanggal 10 Januari 2020 sada sahala ina tutu umur ono 10 tahun 2 bulan siap bajar Pondok Pinang Pondok Indah napaonopon Jerni Rosetta Marline Boru Siburian moding tanggal 10 Januari 2020 sada sahala ina tutu umur ono 10 tahun 4 bulan siap bajar bendi peninggaran papituhon Dameria Boru Siahaan moding tanggal 1 Februari 2020 sada sahala ina tutu umur 76 tahun ono bulan siap bajar bendi peninggaran napawaluhon Es Maria Rosmaida Boru Simoraker moding tanggal 20 Februari 2020 sada sahala ina tutu umur 73 tahun siap bajar Bintaro Kodam Depsos pasiahon Rosmiana Dame Boru Marpaung moding tanggal 3 Maret 2020 sada sahala ina tutu umur 74 tahun siap bajar Rempoa Ciputat pasapuluhon John Flores Halasan Hutagaul moding tanggal 10 Maret 2020 sada sahalak ama tutu umur 40 tahun ono bulan siap bajar godung 10 sada Simpson Pardede moding tanggal 26 Maret 2020 sada sahalak ama tutu umur ono 10 sia tahun 4 bulan siap bajar godung 12 Christopher Bernard Simanukalit moding tanggal 10 Mei 2020 sada sahalak naposo umur 57 tahun siap bajar Tanah Kusir Kodam 10 tolu Maulina Boru Simajutak moding tanggal 1 Juni 2020 sada sahala ina tutu umur 77 tahun siap bajar Ciputat sekitarnya 14 mangisi Edinar Deborah Boru Silitonga moding tanggal 14 Juni 2020 sada sahala ina
tutu umur 61 tahun, siap bajar Tanah Kusir Selatan. 15 Salem Perdamaian Silalahi, Moding tanggal 2 Juli 2020 sada. Sahalak ama, tutu umur 26 tahun, siap bajar bendi peninggaran. 16 Desmina Boru Simorakir, Moding tanggal 20 sia Juni 2020 sada. Sahalak ina, tutu umur 32 tahun, siap bajar Kampung Perigi. 17 Friska Jumokas Marsaulina Boru Panjaitan, Moding tanggal 7 Juli 2020 sada. Sahalak ina, tutu umur 76 tahun, siap bajar bendi peninggaran. 10 Fajar Dermawan Pardede, Moding tanggal sia Juli 2020 sada. Sahalak naposo, umur 47 tahun, siap bajar Bintaro Kodam Depsos. 10 sia Naumeria Boru Sitopul, Moding tanggal sia Agustus 2020 sada. Sahala ina, tutu umur 27 tahun, siap bajar Tanah Kusir Selatan. 20 Marisi Yos Boru Hutagalung, Moding tanggal 10 Agustus 2020 sada. Sahala ina, tutu umur 40 sia tahun, siap bajar Bintaro Jaya. 20 sada Insinyur Robert Togumaro Jahan Tabunan, Moding tanggal 7 September 2020 sada. Sahala ama, tutu umur 70 tahun, siap bajar Rempoa Ciputat. 22 Santonio Siagian, Moding tanggal 12 September 2020 sada. Sahalak naposo, tutu umur 40 sia tahun, siap bajar Bintaro Jaya. 20 tolu James Perlaungan Halasan, Moding tanggal 10 tolu September 2020 sada. Sahala ama, tutu umur 45 tahun, siap bajar Bungur Kostrat. 24 Sabam Sirait, tanggal 20 sia September 2020 sada. Sahala ama, tutu umur 25 tahun, siap bajar Bintaro Kodam Depsos. 25 Rapen Manulang, Moding tanggal 20 November 2020 sada. Sahalak ama, tutu umur 50 sia tahun, siap bajar Bungur Kostrat. 26 Ujung Marnala Jongguran Napitupulu, Moding
tanggal 20 November 2020 sada sahalak ama tutu umur 67 tahun siap Banjar Bungur Kostrat namoding sian ama ruas ama 12 halak ruas ina 10 sada halak ruas naposo 3 halak penguma 20 wonom halak dihita saluhutna jongjong mahita di bagasan hahohomon martangiang mahita di bagasar rohat tabe Laos taidehom taidehon ayat sada Saima
pasada marohatta martangi yang mahita. Hupuji kami mahuli Tuhan, dinaung sahat kami tu ujung tau parhuriau non di bagasam minggu sadarion. Mauliate ma bisa luhut asni roham dengan nibasam pasu-pasum nahu jalohami manipat satahun parhuriau non. Jala laos di bagasan minggu sadarion di parningotan ni akanang modding diaka nahu haholongi hami diaka dongan nami nang songoni tarlumubi siatongan iganup keluarga ama, ina, ianakon, jala, lausong ninang alituhan dia keruas minong moding, diragam niya kaparsahiton, tarlumubi, dipangotak ni sorimago COVID-10 siya. Molo pihuguari hami ali Tuhan, molo ngulu ni hami jolma, siap portibio ni kosal pudo, iko maruju ngulu do, iko mula dutuho na punasa ngulu namyon, ali Tuhan, di saluhut ruas ni huriam naung marujungulu di bagasan nasatau parhuriau no 20 no palak siap tonga diganup keluarga buanon nami dua Tuhan ganup keluargai tutangammu nabadiai nago asni rohai asa homa na manangan nanganguluna, homa na mga ramoti, homa na maparguguyhon sa luhut keluarga, sa margugo, jalamar pakirimon na mangulu tuho. Hupasahat hami ali Tuhan, alasian hajol maun nami, tung lungud rohanami molo marsirang akan masiha holongan natoras maradopon ianakonna ianakkom maradopon natorasna alai ali Tuhan dang namadili hami molo pe hupasat hami tuho dang namapar roha doho pikiran nami. Holan kinorhon nilungun ni roha nami dole Tuhan marningo parsauran. Nauli na dinggan na sa ilaw na diganup keluarga, diganup kami akan namar sisolhot. Namar parsauran namar dongan. Nasapunga ditongan ni huria. Doho dia kapunga-pungan na asing na dong ditongan ni huriam. Asa narumik kok siani itu tu. Ingot kami. Di hajujupang ni ajal ni ngulu nami. Di parmodding nami di tikina. Molo ingot kami akadongan nami nong modingi. Asa ingot do kami. Kami pe. Ikom marujung ngulu do. Ikom modding do. Asa gabi jamita do. Ima molo huingot kami di parmodding ni akadongan nami na huhawalongi kami. Tu diri nami sadiri. Asa hobas sami di ngulu namion. Asa takaswi da kami hinapatar ni harajaonmu.
Ato ngali Tuhan, ajari huhut parbisuhi mahami, dingulu namion, asa takas huparar hami, pai majupang tikina, di parmodding ningulu nami sian hasyanganon. Ato ngali Tuhan, rapoko mahami madalani aka ari-ari ningulu nami, jalapos dorohanami, naramotammu, parguguammu, pasu-pasuammu, go asnirohamma ungulu nami, ditongani keluarga, dinatoras, dianakon, namarsikola, na kuliah dohot naung mulaulaon, sahat di homa sadok, ngulu nami, daging dohot tod dinami. Holad di bagasan Kristus Yesus, martangia kami tuho. Amin. Hudul Maida. Huriani tuhata, tapa sahat mapiliatan parjulo tutuata, laos huhut mata puji tuhata, marhite ede huria nomor 528 ayat sada dohot udutna. Oh
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di parsaurata di minggu sadarion laos udut targoardo di huriata HKBP di minggu sadarion ima minggu parningotannya kanamoding laos udut ima di ujung tahun parhuriaun. Nahobar tusi hatan itu hatta ima nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion imana tersurat di pesalmen bidu siapulu mamukka maisian ayat sada sahatu ayat 12 asa tapayutihu ma songonon mahatan itu hatta tersurat di si. Tangiang ni si Moses naposo ni debata. Ali Tuhan sayhodo haporusan nami mersudut-sudut. Tagan sotubu dope yakaduluk. Jala tagan soadong dope ditubuho tanoon. Doho portibion nunga adok yakko ali di bata sian saliling-liling na rodi saliling-liling na sumuang do gabi orbu jolmai di baiko dungi didoko muse mula mahamu ali jolma manusia ay subuk konsadari natuari nang salpudo na 1000 tahun yang go di julum jala songon sadagaci parjaga di borngin diubakodo nasida jadi mate ma nasida manuguk nai dung martubur diulahi songon duhut torangari marbunga doi jalan martubur HP bodarinai disabido jadi malos ay siap dohami dibayar rimasmu jala dibayar ni parpiar ni murukmu ubay topu magohami nunga dibayar ko hajahaton nami tujulum dosa nami akan nabuni tu hati urun ni bohim. Ailam morudo anggo, ailam morudo akka ari-ari nami sudena di bahir rimasmu. Ay songon hoisada dolah suda akka tahun nami. Ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi. Jala molo marhagogon situtu dieak do 80 tahun jala hinadinggan nasida do hangalutod dohot halujaun ay hatop situtu do lahos salpu jala habang dohami tungi sematu maddagugo ni rimasmu jala dihabiari hohobar tu pangunay ni rimasmu. Say parrohay mahami, mamilangi akka ari-ari nami, asa dapotan rohanabi kami. Ima, sahatna. Hamok kadongan na hinahulungan, di bagasan guarnito hatta Jesus Kristus. Molo tasukun diri tabi
sia dia do haroroaku. Dari mana asalku? Jalana mangihut buasa adongau jala mangulu. Mengapa aku ada dan hidup? Namangihut lau tu dia doa lau. Kemana aku pergi? Jadi bui mata dok. Sia dia lau tu dia. Dari mana mau kemana? Asa ikut jelas. Ailaho mangulahon ulau pe ikut takas doa motivasi. Dan apa goal tujuan yang harus dicapai? Ala dia. Pajadi honon ni debatape tu portibion doho tungoluta dan asali jadihon tatoppa majolma tumiru tudus. Jadi adong dona melatar belakangi dan na asali jadihon asali patupa dan bahkan punya tujuan. Adong do tujuan. Ijadihon debata portibion doh isina tarlumubi kita jolma laho patuduhon dirina. Jala dung dipatuduhon dirina marhite-hite najinadihon nai tarlumubi jolma asa gabe adong do tujuan na dipatupa jolma ima laho pasangapon na majadihon ibana. Dan gabi sebaliknya. Markiti sianima hamuakka amang doh tamuakkanang kita saluhutna ikon naing do takas dijadi hot Tuhani kita di leon hanguluan iko boy do alusata ahadong uluon hidup adalah berkat. Maka hidup harus dihargai, dihormati. Sebab hidup adalah berkat Tuhan, maka hidup ini harus dijadikan jadi berkat bagi dunia ini beserta isinya, terutama kita kajolma. Ngulu na berakar, ngulu na bertumbuh, ngulu na berbuah merparbue
jala ngolu nama pakorhon berdampak. Molo marurat tubuh ma. Dung tubuh marbulung ma do akan asing alai akhirna ikut demar parbue. Jala parbue naupe ikon parbue nabui dinikmati. Nanaing menikmati parbue pada akhirnya akan berdampak. Mapakorhom marupani berdaya guna. Jala khobar tusido nguluni kita jolma dijadihon debata. Iko nguluna berdampak. Alai mulu na berdampak ko gudangon. Adong duon, adong do na berdampak positif, adong na berdampak negatif. Ikon na berdampak positif do ala padohan nak kini debata ma jadi honggoluta iko gabe pasanga po debata do. Ido ngulu na berdampak. Ngulu na pasanga po debata ima markite-kite bukado ngulu ni kita maka nguluhon panat daota hapor seota maradup putu hatai. Bagaimana kita hidup? Podo nuaing nagabi persoalan. Bagaimana kita hidup? Apakah hidup kita di hadapan Tuhan sudah termasuk hidup yang berbobot, hidup yang bermutu? Kita do naboi mangalusia hamuak kamang doh tamuak kenang. Dan itu merupakan salah satu privasi personal. Nah, obar didirita ganup soal hubungan tadoh Tuhani. Kita do boleh masing-masing mengalusi. Nunga bokantu tu keunggulan bobot ni ngulutta di jolo ni Tuhani. Jala tusido hita diarahot terpohon. Berbeda-beda do pemahaman di jolma mengartikan tentang hidup ini. Molo berbeda pemahaman pengertian hataridan na pegabiasindo. Pembuktian na pegabiasindo. Contoh. Molo dianggap jolma do ngoluon pesta. Namar pesta. Berarti ibana pe mamaking ulon. Holan na marsonang-sonang nama. Molo dianggap dorupani bahwa hidup ini adalah ibarat pesta, maka harus bersenang-senang. Jalan molo di bajol madunguluon ibarat pertempuran, maka perlu ada ketekunan. Dan di tengah kehidupannya saya usaha unibana durpani buhama asa gabe tekun. Alai anggo adong jolma namar pikiran maddo yang ulun ima
ibarat pertempuran, permainan, maka kata menang itu sangat berharga. Iko monang. Dan boitalu, molo permainan do, molo pertempuran do. Ikon pada akhirnya tujuan na ikon hata monang. Dan talu. Atong kita, ahadong uluon. Yang ngulu namar putar-putar do. Sipata do igijang, sipata ituru. Alay sipata do dang binoto, digijang do dituru. Holan namar putar-putar. Akhirna, bamabalabbal ma. Gabi hirasongon na tengken. Linglung. Dia tidak punya tujuan. Dia tidak punya arah. HP, didok, ia nguluon sangat berharga. Dan memang, ikonido do honotta. Ala debatado na mga leo nguluot tu nguluta, tu kita, ikot tibodo, nilai ini nguluot di kita. Jalabahkan hobar tutur pohon. Satok kido nguluot. Satok kido nguluon. Dan ngadong nahot. Allah memberikan hidup kepada kita. Ini hanya sementara. Parsatokinan. Dan hidup yang diberikan Tuhan nani pasa ni Tuhani di bagasan tiki na jopohon disima iko gabe ngulu na berdaya guna bermanfaat berdampak kita. Asa unang gabe disia-siakan begitu saja. Satokin, parsatokinan. Jala iko salpu do, iko mate do, iko modding do, iko marujungolu do. Molo nguluni hinta jolma. Marmula jala marujung. Alayang go Tuhani. Alfa dan Omega. Dia selama-lamanya kekal. Alayang go nguluni ta jolma. Parsatokinan. Songon alugo sa bindo. Ido asa gabe. Hobar tutur pohon. Laos dipatupa huriat taha KBP. Di minggu sadarion. Ima ujung tau parhuriaon. Sekaligus parningotan ya kana modding. Boido sepintas tadok. Ini kontradiktif. Yang satu kita bersuka cita. Mengucap syukur kepada Tuhan. Ala ujung tahu perhuriaun. Satau perhuriaun. Madok mauliate. Di pasu-pasu ni Tuhani. Ala ikoningok muse. Dia kana modding. Palungut todon. Hape nakininga parjolo las ni roha. Molo Tuhani di situasi mana ngahape status ni Tuhani sarupa dilas ni roha doho diarsa buktina dia tadok do mangulu piau mangulu di Tuhani do mate piau mate di Tuhani do sarupa
Dan masih dibuan. Jadi anggo jolma manaringau tingulu, puji Tuhan. Alai mola manaringau tinamate, dau mabeguna. Ubiar do jolma manaringau tinamate. Asamolo pe, saat kita tu parningotan ya kanamoding di minggu sadarion, dan nalaho sekedar holan tujuan utama palungu torhata patangis-tangis sita. Mang tahe nalawa mata sahalakku bini asini rohai mamerengau innaina Roma ama tahe si bini inataduna selilingom mga roro tiba alaw be songoni doho yanak kumaredup pun naturasna natininggal honne naturasna songoni naturas maredup pun ditinggal hon yanak kon nong marujungulu. Apakah cukup hanya di situ saja? Molo gabe ido tujuatta barani do hita madok berarti hita do jol mana dumagol. Memang molo manaringo ti hamati anon. Macay maul dua ti hamok kenang ati. Tama kamang. Molo dusa manaringo ti hamatian. Macay maul. At sugari muli sukut tu hita. Isi mana sumabiar mati. Puji Tuhan. Natoropan mga tangan na. Aung natibo, adong na sa tongatiang, adong nga pala ito. Kita berbicara secara umum. Bui do rupani maragam molo diteliti, adang babiar raw mate. Alay didok songoni, itur melubu tarutok na. Ay sojo tahe ini baga sarwana. Sobak ko ba? Apala 2 tahun naik, 3 tahun naik. Ala godang do na boy na mengikat, aga hadang tertadik ko depe pahupon. Manusiawi di, ya manusiawi, dak salay do honot. Dak salay. Budo pakyotay itu adalah bagian dari permohonan doa kepada Tuhan. Alay dia. Dan gabi paksa honot takendak ta. Nah hobar di turpuk tahun tu topik na utama. Ima asa mengarade sude jolma. Ima na hobar diari hama matena. Asam oluduk saha tusi iko gabe saha ma nahobar tunguluon. Ternyata hidup ini begitu berharga berkat Tuhan. Mumpung dileo Tuhan hidup penguluon, aham apa tu pauku saya jari mahami mamilangi ari-ari nengulu nami. Asar dapotan rohana bisuk kami. Pai marok. Pai marok. Hamatiani. Apa yang sudah kita perbuat? Molo didok rupani. Saya jari mahami mamilangi karyari nengulu nami. Ido toho. Dan idok. Ajari mahami mamilangi. Minggu nengulu nami. Bulan ni. Ngulu nami, tahun ni ngulu nami, hari-hari ngulu nami, hari bukan minggu, bukan bulan, bukan tahun. Alay hari-hari ni ngulu. Ala di bagasan, pardalanan ni sadari, nang songon di pergantian ni hari,
taktaboto. Haroro ni hamateani. Penyesalan selalu datang terlambat. Ninna hita. Aku tahe. Dukira sohonna seda-seda hosai. Nang pedang boy makatai baga sa pikiran. On nama horua parrone jalu. Sosanga dope hupadame diriku. Dongaku. Sinaminggu nasalpu merbeda bulak kami. Sinat tuari sada, sinariahai. Lak buanokku mati maun. Pasadahon pada mehoroha tudongan. Ido asa gabe molo didok. Kita berangkat sian paling sederhana. Molo argado nguluon. Si leo pasu-pasu ni debata. Nunga gabe takas. Berdaya guna. Bermakna tabay ngulutta di hasianganon sahat tutik kinuaingon moladong akka suami istri amat tado inat tanah marsoal mardame ma mulak di bagasan narminggon moladong natoras naso merdingga dohot parumenna merdingga madohot parumenna dohok helana, dohok yanakonna, dohok beruna. Aidak saya hati kian. Asa molo tadok, saya jari mahami mamilangi karyari ningulu nami. Imay. Nung nasa di dia hita. Di bagasa bisu na siya Tuhani. Madalani nguluon hobbar tulomo ni rohani Tuhani manang nagabi maralo do tulomo ni rohani Tuhani sehingga kita perlu di tengah kehidupan kita karena hidup ini bernilai maka kita harus ada prioritas. Ala memang sian realita dunga taboto yang ulutau terbatas do atau dan gabi bainum meam alai ikut prioritas ada yang paling utama ada yang paling unggul karena sudah realita hidup kita sementara batas usia ni jolma molona habar di dok dibiltai 120 tahun. Di Sada Musa onom ayat dulu didok disi jadi nina jahuba ma dang be uhumon ni todikku jolmai di haliluan nasida ay roha daging do ibana jala 120 tahun nama umurna bamolo diek sia 120 tahun luar biasa pasu-pasu ni Tuhan ikut tong do. Ay molo ala di dok diturpuk tahun. Umur kita jolma. 70 tahun. Ba molo sah 20 tahun. Bonus pasu-pasu na balga na may alay ingot. Hapor suhon na majabarna. Badak kinata. Hamana masa. Satabi hamok kamang dot tamak kenang hagaleon ni pamatang nabuhinam marikati alay molo 20 tahun telu na mamardalan nasoidok do pedihitan opunisiano nga 10 tahun umurna pardalan na pe nga songol lakalaka dalwin na molo pole do lakkalak kadalu to hamu do rupani pardalan niyahay ihitan molo lakkalak kadalu na tek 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 inna na marupani mardalan
Sattabi bulun. Parnidapeng nga gabi komoro. Sattabi bulun. Parbinigiyapeng ngay komoro. Sattabi bulun. Makatay pe. Dang boy belancar. Ido sakababa dua kababa. Dang ibo oto be manorson. Ayahan o tehe museneng sinuhonok kwin na. Semuanya akan berkurang. Jala proses doi tokin nari matema. Sialanido ada orang tusi. Una pula pitor naragu tarupani molo pitor matema. Memang sok nakasara te. Ay nataperhalus deh pitor modding main na. Ya harus tutu hatte tadok do. Ari parningotan ni hama mate ni Tuhan ta Yesus. Ya tadokon ari parningotan ni hama modding ni Tuhan ta Yesus. Na terpahalus di tuhita. Tokin nari mate ma. Ada orang so mate, ada orang so modding, ada orang so maruzunggolu. Sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabi sukami na perpudi sahali. Ada 4 cara menghitung hari-hari hidup kita. Sian sistem matematika. Cara tambah. Tabba. Marjia masahala jolma. Molunguluna ngulu songo simaruna punap. Madudus. Ala ngulu ni hita jolma. Pasu-pasu ni Tuhanido. Berarti ikodisi ala nido. Molo dileo sada talenta. Lipat gandakan. Ikut taba. Dan boy wala sada. Jala boy ulang onot tay ima markite-kite hikmat moral iman yang bertambah. Ay mulai siya sekolah minggalan itu rupani akayana kota be asalam martabba. Mulai sekolah minggu, batita, balita. Do kelas 1, marguru malua. Lami boto. Lam martabba maha porsionna. Songonido nakita. Ay molo lam martabba umur. Ikol lam martabba no nakaporsiaon. Unang gabi melam merosot. Jadi ikon martabba do. Cara hidup tambah. Cara hidup menghitung kurang. Kamu kamang do tamakainan. Holat tarobek, holat taga, holat tarobek sebulan. Kali dari moruma umur ta sebulan. Lam jono matu hama matetta. Apalagi mulu nigati sada kalender tahun, sada tahun. Memang tabba do tahun. Alai marhite natabba umurta. Lam majono ma. Tu ajal lingolutta. Cara menghitung kali. Melakukan lebih dari 1 pekerjaan dalam waktu yang bersamaan. Karena hidup kita terbatas. Ido sadidok. Sekali mendayung 2-3 pulau terlampaui. Di sada waktu ikoboi 2 tolu ulaon sidung. Molorojol mamadok. Menunggu adalah pekerjaan yang paling membosankan. Bukan. Kalau sekarang. Menunggu adalah pekerjaan yang paling mengasihkan. Ala dia. Banang pe telak dongar ororupani. Pai mau dain nak. Pajupak kita di jam sadin nak. HP roy mana jam tulu. Kalau dia manusia yang kerja, dia manusia membaca, dia tiba di tempat jam 1,
Ale 2 jam dan ro asik may mana majaha. Sabil pay mahod dongan nay. Marisi waktuna. Dan gabi marisuang. Daripada song kegiatan mana tubuh dosa. Ya mang tahe. Memang soka saya ani dong akon. Jam sere dok kupay masa pesol na. Hola na maburay ma. Bisa menjadi pekerjaan yang mengasihkan. Melipat gandakan waktu kita yang terbatas. Melipat gandakan segala kemampuan. Sehingga tidak menyanyiakan waktu. Dan anugerah Tuhan. Naparpudi membagi-bagi waktu. Om marupani. Ahad manatabait tu dongatta. Ahad manatabait tu Tuhani. Molo pedong natabait tu Tuhani. Molo pedong nataleo tu Tuhani. Iko ningototta do. Dan parjolo jolma mangaleo tu Tuhani. Alay Tuhani do parjolo mangaleo tu ita jolma. Molo songonido molo Tuhani do na parjolo mangaleo tu hita. Hita pe nang tajaloi. Iko boy do hita. Berbagi berkat, berbagi kasih buat sesama. Ala ido nani halomohon ni Tuhani. Atong saya tahanguluh mahatan ni Tuhani. Di ujung tau parhuriau di bagai sasaderion. Di parningotan ni namoding. Ta bilang-bilang ma ari-ari nguluta. Marhite bisu nasihat Tuhani. Jala. Di Psalm 110 ayat 2. Takas didok. Puji majahuba alitodiku. Jala unang halupahon. Denggan nibasana sudena. Una kalupahon. Denggan nibasana sudena. Amin. Martanyang mahita. Ajari mahami ali Tuhan memirangi akari-ari ning ulu nami. Asa dapotar rohan nabisuk kami. Nah hurang malo hami di ngulu namion. Makilalahon. Dinggan nibasam pasu-pasumi. Molo pedi minggu sadarion huriam HKBP hami saluhutna. Saat di ujung tau par huriaun. Huhamulateho kami matuhole Tuhan. Saluhu dengan nibasam tutongan ni huriamon. Tu saluhu ruas ni huriam. Dang mardiay barhami. Siya dana sekolah minggu saha tu na tua-tua. Ali amang parding gabasa. Gabi jamita ma. Dihami. Saluhu pasu-pasum di bagasan manipa. Nasa tau parhuriaw nun. Dinaing mangalak kahami. Tutaw parhuriaw na mangihut. Nampe sa tutong lupi hami mga dupi. Pangotak ni sorry mago kopit sa pulusyon. Parbisuhi hami tutong ali Tuhan. Majamoto diri nami. Mangulahon akka. Aturan nang ditutuhon ni Aka, pamareta nami, na manguluhok kami. Asa saluhut, kami akarayat na dong di tongan ni bangson, marhahi panson, mardamesonan. At tongali Tuhan, sa diho mangulo nami saluhut na, Humana manarihok kami. Humana mamasu-masu kami. Karuasmu. Na di bagasan parsahiton. Bonon nami. Asa mga saunas ni Roham. Mangalun hamalumod dinasida. Puris lintabunan. Nunya hutahayan Helmina Borusiagian. Nunya napitupulu Kartini Borutapubulon. Situ Yahya Bawadi Silalahi. Pahala Sudungan Panjaitan. Situ Edward M. Tabunan. Nyonya M. Tabunan N. Borusi Majutak.
Dr. Andus Iwan BM Tampu Bolon, Bapak Tony Nahal Hutapea, Bapak Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Dina Boru Sirait, doakan asutar guari hami oleh Tuhan, mangasahona seniroham, mangiduhami tuho leo mahamalumod dinasida. Saboy mo sinasida marhahi panson, lahumad dalania ka aryar ninguluna. Ato nga le Tuhan, sa diho mangulunami, terpuji magwarm di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, maredehita, laos isomahita, pasahat, pilihan, tujulu. Asa di na mga turhon, boy ma diarahon. Hala amang inang situa, sasabajar ma. Sasabajar tujulu, baru mangihuk mano bajar nasing. Songoni ma pinasahat tuhita, tapuji ma tuhata, marid de mahita.
tapasaha ma pilihan nong tapapungon tuado panidibata martangiang mahita. Ali dibata amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silihun-lihun na dinggad doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di jolong. Paso-paso may jala ramuti. Asahu para siya kami pilihanon. Pati bulun harajon di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silelion mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan di bata, nasiyan na hinan jala na manguluro di saliling-liling na. Huingot hami sa derion akka namate siyan hami. Nang pajuluhot tulabung mo. Di hodo anak kitsu ni banua gijang. Jala di ukapodo di akka na mga sahot Tuhan Jesus Kristus. Narukado rohanami sa derion marningo ajal nami. Dohot hahihiyon ni daging diari sugut. Mauliate marohanami tuho, ala di tubuh ko hami tu pakirimon na mangulu, gabi partohap hami dihanguluan na surasuda. Dada na madili hami diari parningotanon, alay na malungod do hami di sabulo nito dinami, nung ngatorop dongan nami naung nialak mo. Tau si paingo do ujung nilak kanasida di hami, bahe pakirimon mida Tuhan Yesus, di ujung ni lakka nami bi. Sesungguli marohanami, mabahen tiruan na dinggad diaka pinopar nami. Saya puli mana marsak roha, jala akka namatian, asaw nang mga dungi jala madeli na sida. Say taiti marohanami, say taiti marohana sida mamering dopak gijang. Say leot todim tuhami, asa takas di hati dakot tuhami, naung dohami anakmu, jala panea diarta na di banua gicang. Say padau maganggu ni roha siya kami. Asahot haporsyon nami maniup Tuhan Yesus si Pangului. Adora kubulu sami rura linggoman ni hamatiani. Molohomur mata nami bi. Ukka mamata ni roha nami. Asa takas nida dalat tuhasonangani. Molo halang dila nami. Sobinoto bimakuling. Pargugoy mahami marhiti-hiti to dimi. Asa tarjuhok kami. Aliyamang. Sahat tutangam mo matoddiku. Say patiur hiyan rohanami. Asa hubaslak kanami. Jalasonak kami lahomate. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyaman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo. Say rumaharajaon mo. Say saut molomoni roham di banoto ngausongon na di banwa gijang. Leon matuhami sa derion hangulo siya pari. Say sama dosa nami songo padesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya namat tadi bata.
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu. Di sodakon Tuhan de batama buhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de batama buhina Tuhamu, jala di pasor hon madamena, tuto di munabi. Amin. Tuhamunaka amanami dohot inanami hanggi pinaribot nang songoni aka nahwaolongi hami na madohoti kebaktian mingguon ima marhite live streaming ala tongdo tataya ko marhite live streaming Tuhan mamang do tamak kenang saluna ka ruas ni huria nahwaolongi hami akan makubasi mingguta di pukul 7.30 Padita, Parhalado, Situa, Calo Situa, dohot organis song leader, songoni dohot petugas live streaming, dohot soundman, salu na matahe. Kami na makubasi di bagasan arminggon pukul 7.30 nahubasi kami. Pasato tuhamu kamang dot tamak kenang dalan hita masih jalangan. Selama hari minggu ma, hupasat kami di hamuna salut na. Salam sehat ma dihita saluna. Horas ma dihita. Mau lihatin.